Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbana la ilme lena illa ma allamtana inneke entel alimul hakim. Mübarek cuma künüñiz hayırlı mübarek olsun. Allahu Teala keçmişlerimizge rahmet eylesin, qalğanlarğa sağlıq, selâmetlik, doğru yoldan ayırılmamaqnı qısmet eylesin. Keçken eki afta boyunca dünyanıñ farqlı yerlerine barıp keldik ve sizlernen bu teessuratlarımnı paylaşmağa isteyim. Onıñ içün bir parça aktual bir-eki mevzu aqqında laf eteyik dep tüşündim. Zaten bizim subetlerimiz bayağı aktual meseleler aqqında olıp keçe. Birinciden, bu keçken 19 ile 22 noyabr künleri arasında Türkiyede olıp keçken sekizinci Yevraziya İslam Şurası aqqında olacaq. Yevraziya İslam Şurası eki yılda bir kere toplanğan ve Yevraziyskoye prostranstvo dedigimiz, bu demek ki, eski Sovet Birliginde olğan memleketler, ondan soñra Yevropa, Yevropadaki musulman teşkilâtlarnıñ başlıqları, temsilcileri, alimler toplana ve Balkan ülkeleri ülkelerinden olğan musulman teşkilâtlarnıñ, işte, ya müftiyatlar, diniy idareler, ya da universitetlerniñ rektorleri, İslam universitetiniñ rektorleri, episi böyle demek ki, em din hadimleri, em de ilim adamları, alimler yani, toplanıp, öz meselelerini üç kün boyunca muzakere ete ve daa soñra bir rezolütsiya ya da qararlar qabul eteler. Er kes özüniñ memleketindeki bir yapqan işlerini, vaziyetini ve qarşılaşqan problemalarınen anda paylaşa ve bir tecrübe alış-verişi olıp keçe. Yani bu körüşüv içün musulmanların özüniñ duyğularını, bilgilerini, tecrübelerini bir-birine aytıp bermelerini ve paylaşmaları içün bir platforma meydanğa kelgen ola. Bizim, elbette ki, Qırım musulmanları olaraq ta meselelerimiz az degil ve er kesin umumiy olaraq derdi, elbette ki, musulmanlarnıñ birligi meselesi ve buña keder etken bazı vaqialar ve areketler ya da menfiy bazı ortağa çıqqan meseleler. Umumen olaraq bizge Qırım musulmanlarından kelgen muracaat ve raatsızlıqlarnı da biz er daim tilge ketiremiz. Yani biz bunsız lâqayt qalmaymız ve elbette ki, bayramlar meselesini biz anda köterdik ve biz degil, anda 33 memleketten insanlar bar edi, yüzden ziyade, demek ki, ekişer, üçer kişi delegatsiya olıp keldiler ve aman-aman er kes bunıñ aqqında ayttı, yani, meselâ, 30 adam çıqışta bulunğan olsa, bular 25-i şu bayramnıñ farqlı künlerinde olğanından raatsız ve bir künde olmasını istey ve özüniñ memleketinde bir camide böyle yapıla, başqa camide böyle yapılğanından er kes şikâyetçi. Meselâ, bu Yevropada da öyle, işte, Belgiya, bilmem, Şvetsiya olsun, Germaniya olsun ve ilâhre. Yani o memleketlerde de bu problema bar ve andan kelgen musulmanlar da bunı açıqtan ifade ettiler. Bizler de dedik ki, biz de Qırımda bundan raatsızmız, çünki Türkiye bir künde olmasını doğru dep tanıy ya da Türkiyedeki alimler Suudiy Arabistan bir başqa künde olmasını doğru dep tanıy ve böyle eki merkez meydanğa kelgen soñ qalğan başqa memleketlerde musulmanlar böyle ekige de ayırılğan ola ve elbette ki, bu yahşı bir şey degil. Demek ki, bunıñnen alâqalı yanvarnıñ, qısmet olsa, 2013 yılda yanvarda böyle bir mini-sammit keçirilmesi közge tutula. Türkiye buña başlıq yapacaq ve Suudiy Arabistan tarafları ve arap memleketlerinden de insanlar çağırılıp bir mini-sammit, bir 10 körüşme, evelden bir körüşme yapılacaq ve daa soñra 2013-yılda daa keniş bir toplaşuv, yani ilim adamlarınıñ da iştiragınen bütün taraflar temsil etilecek bir keniş toplaşuv meydanğa kelecek ve bu aynı tesbit etme usul birligi meselesinde añlaşılacaq, inşallah, ya da añlaşma içün böyle adımlar atılması qararlaştırıldı. İnşallah, biz ümüt etemiz ki, kelecek Ramazan ya da Qurban bayramına qadar, inşallah, taraflar bir suvğa kelirler. Bir suvğa kelirler de, bizler epimiz raatlarmız ve bu ayrıluvlar, fitne, fesatlar toqtar. Böyle bir qararlar alındı, amma bu zamanğa qadar bizim ep bir aylar ep bir devam ete, namazlar ep bir qılına ve bu zamanğa qadar ep bir Avrasiya memleketleri, men aytqanımda, aynı 33 tane memleket kene de bir künde bayramnı keçirmek hususında añlaşıldı. Bir daa evelden de añlaşqanı kibi men bunı televideniyeden er yerden aytqan edim. Ve kene de bu eski qarar teyit etildi, yani подтверждаться etildi. Endi bazıları elbette ki qararğa uyar, bazıları qararğa uymaz. Bu bizni pek ilgilendirmez. Bizler qarar aldıqmı, biz qararğa uyarmız. Kazan müftisi de bar edi, İldus Faizov hazrat, onıñ qattı böyle bir tutumı sebebinden nege oğrağanını siz pek yahşı bilesiñiz. O da tayaçıqqa tayanıp, tayanıp, topallap, topallap keldi, 2 kün oturdı, üçünci künde qalıp olamadı. Çünki patlatqanları sebebinden insan da sağlığına qavuşmadı ve geri memleketine qaytıp ketti. Yani bu acınıqlı bir vaziyet edi. Elbette ki, bütün bu şiddet diyeceğimiz насилие, buña qarşı da er kes qonuşmalarında ifade etti ve men urğulamaq istedigim mesele da şu. Bizim, yani ya da menim yapqan tespitim şu. Bu насилия nıñ meydanğa kelmesine ya da musulmanlarnıñ bir manipulâtsiya etmesine biz musulmanlar özümiz bir şarait yaratamız ya da bir sebepçi olamız. Nasıl? Mesela, aramızğa kelip bir farqlı ideologiya, fikir demeyim, ideologiya. İnsannıñ özüniñ bir fikri olabilir, amma bu fikir umumiy bir aqışqa ya da bir printsipialnıy pozitsiyanen alâqalı bir farqlı fikir olsa, o endi bir fikir olmay, o bir farqlı bir dünya baqışı alına kele ve bundan sebep bir ayrılıq meydanğa kele. Onıñ içün bu bir adiy bir fikir degil, bu insannıñ tüşünme sistemasını tesiri astına alğan böyle farqlı bir tüşünce şeklidir ve davranışlarına da bu aks ete elbette ki ve bu sebepten belli bir ayrılıqlar meydanğa kele. Biz buña işte farqlı gruppa ya da islamda farqlı течение da diye bilemiz. İşte musulmanlar bu şekilde printsipial meselelerde bir-birinden farqlı tüşüngenleri sebebinden bir sevmemezlik meydanğa kele. Yani duşmanlıq, bu bir konstruktivnıy kritika degil de, bu duşmanlıqqa alıp bara. Yani bir musulman başqa bir musulmanğa duşman ola. Yani körecek közü olmay. Ve bundan da duşman elbette ki faydalana. Yani mesela birisini patlata, birisini öldüre, soñ bir başqa musulmannıñ üstüne ata. Yani mesela vahhabiler yaptı dep ayta. Belki olar yapmağandır, amma bir duşman bunı qullandı. Çünki musulmanlar arasında bir sevmemezlik bar. Ve demek ki birisine qarşı yapa, başqasına ata. Soñ oña qarşı yapa ve buña ata. Çünki musulmanlar arasında siz Qırımda da bilesiñiz ki, bir-birine kâfir degenler de bar. Ve bazı öyle bir aqımlar bar ki, bunı printsip olaraq qabul etken. Özünden ğayrı başqa er keske kâfir dep cüre. Elbette ki, bu duşmanlıqnıñ eñ büyük seviyesidir. Amma biz deymiz ki, bizim pozitsiyamız, biz imanğa hızmet etemiz. İmanğa, yani biz insanlarnı imanğa celp etmek içün çalışmaq kerekmiz ve biz bunıñ içün çalışamız. İnsanlarnı dinge çekmek içün çalışamız. Dingen, dinden itip çıqar, itep çıqarmaq içün çalışmaymız. Baqıñız, bu, men aytqan edim ya, printsipialnıy bir meselelerde ayırıluvlar bar. İşte bu printsipialnıy bir mesele. Ve Ehl-i Sünnet vel-Cemaat olğan bizim çizgimizde de, bizim, nasıl deyik, böyle añlayışımızda bu çizgi merkeziy yer ala. Yani, eger, meselâ, insannı 99% insan bir kâfirlik alâmetleri olsa, amma 1% onda musulmancılıq alâmetleri olsa, oña endi kâfir demege olmay. İslam alimleriniñ turuşı bu. Yani sen 100% emin olmağance, oña öyle bir şey aytalmazsıñ. Amma aksine tüşüngenler bar. 1% eger olsa, amma 99 ya da 10% böyle bir kâfirlikke işaret etken bazı söz ve davranışları olıp, 90% musulmancılıqqa işaret etken söz ve davranışları olsa, bazı bizim musulman dedigimiz kene de aramızdaki qardaşlar, ve dünyada da bu böyle, şu 10 fayıznı esas qabul etip, şu insannı dinniñ tışına itemege tırışalar. Yoq, qardaşlarım, biz insannı qolundan tutıp, yanımızda maksimum derecede tutmağa tırışmaq kerekmiz. Bu bizim pozitsiyamız. Çünki, kene tekrar etem, biz imanğa hızmet etemiz. İnsanlarnı imandan çıqarmaq degil, imanda tutmağa areket etmek kerekmiz. Onıñ imandan çıqarmaq içün kim areket eter? Şeytannıñ areketidir. Bu şeytan Allahnıñ yolundan urmağa tırışır. Biz ise insanlarğa böyle sen kâfirsıñ degen piçatlar urmaq içün kelmedik. Biz insanlarğa doğrusını añlatmaq içün elbette ki keldik ve bu bizim bir printsipial pozitsiyamız olmaq kerek. Onıñ içün bir yañlışlıq körülse, yañlışlıq añlatılır. Amma insan bir böyle dinniñ tışına böyle iteldi mi ve böyle duşmanlıqla yanaşıldı mı, demek ki, men demek istegenim, başqa duşman, musulman olmağanlar ya da munafıqlar bundan faydalanıp, bizlerni bir-birimizge tüşürip, sıttırıp, bundan bizim küçümizni zayıflatalar. Ve bütün dünyadaki başqa musulmanlarnıñ yaşağan yerlerde men bu problemanı kördim ve siznen böyle bir teessuratnen paylaşam. Biz bu meselede demek ki diqqatli olmaq kerekmiz. Ve soñ olaraq, üçünci olaraq da şunı aytıp keçmege isteyim. Biz anda olğanda şu Palestinada olıp keçken menfiy vaqialar, daa doğrusı yürek acısı, musulmanlarnıñ böyle öldürilme adisesi, İsrail devleti tarafından musulmanlarğa yapılğan cinayetçilik, преступление dep aytamız. Bu şey toqtatıldı, yani bir barış, bir mirный bir añlaşma tizildi, tamam da biz anda ekinci künü edik, amma kene de er kes bundan narazılıq duyıp, bunıñnen alâqalı Avrasiya İslam Şurasınıñ, demek ki, bu 33 memleketten kelgen musulmanlarnıñ öz pozitsiyasını qattı bir şekilde ortağa qoymaq kerekligini belgiledi ve narazılığını ortağa qoydı. Ve atta siz bilesiñiz ki, Türkiyeniñ baş baqanı Recep Tayyip Erdoğan da bu meselede qattı laf etti, televideniyeden baqqandırsız, biz anda zalda edik ve İsrailniñ bir terrorist bir memleket olğanını açıqtan ayttı. Amma biz musulmanlar olaraq, biz elbette ki şunı bilmek kerekmiz. Elbette ki, islamnen terrorizm bir arağa kelmesi mümkün olmağan eki zıt kelime. Tamam mı? Siz bunı bilesiñiz. Amma men bir parça da meseleni açıp añlatmağa isteyim. Çünki bu mahsus, искусственно, yani suniy olaraq em musulmanlarnı öz dininden suvutmaq içün. Ve bir kompleks nepolnotsennosti meydanğa ketirmek içün, musulmanlarda böyle utanç duyğusı meydanğa ketirmek içün, yani sen islamnen terrorizmni yan-yana qoydıñmı, musulman soñ utanıp-utanıp cüre böyle, başını egge, tübge öyle egip, topraqqa baqıp cüre. Bu bir maqsat. Ekinci, musulman olmağanlarnı da musulmanlarğa qarşı böyle nastraivat etmek içün yapılğan suniy, mahsus bir propaganda. Amma şunı bilmek kerekmiz ki, meselâ, İsrail devleti şu Palestinağa qarşı yapqan bütün bu cinayetler közümizniñ ögünde ve soñğı olğan vaqialar da közümizniñ ögünde, anda biñlerce qadın, bala, günahsız insanlar öldürildi. Ve yalan aytıldı, bu, işte, demek ki, biz öz devletimizni qorçalamaq içün boyeviklerge qarşı bunı yapamız, amma böyle mirnıy insanlar yaşağan yerler bombalandı ve ilâhre. İşte, amma kimse ve musulmanlar de başta olmaq üzre yahudiliknen terrorizmni bir arağa ketirmedi. Bir arağa ketirmedi. Ve dünya da bunı yapmadı. Yani, yahudiler terroristlik yapa dep aytmadı kimse. Ondan soñ şu Yevropada o bir dane katolik olsa da, şu insan onlarca adamnı öldürdi, hatırlaysıñız, Breyvik adında. Kene de bu Terakt edi ve kimse kene de hristianlıqnı terrorizmden yan-yana qoymadı ve musulmanlar da öyle yapmadı, yani hassas davrandılar bu meselede. Ondan soñ Myanmarnı hatırlaysıñız, kene de bu, demek ki, Pakistandaki Pakistandaki musulmanlar şu buddist olğan bu devlet tarafından öldürildi ve daa soñ o devlet özü de bunı qabul etti, amma kimse buddizmnen terrorizmni yan-yana qoymadı ve aytmadı ve biz musulmanlar da öyle demedik, amma islamğa Sıra kelgende ve bazı özüni musulman dep tanıtqan insanlarnıñ yañlış areketleri sebebinden maalesef İslam dinine bu leke tüşe ve bu İslam dinine yüklenile. Demek ki, bunıñ, men ne içün aytam, men iskustveno antipropaganda olğanı aqqında aytam ve demek ki isteyim ki, İslam dini asla terrorizmni teşvik etmegendir ve bu bir-birinden, yani uzaq ve bir-birine zıt olğan eki qavramdır. Bu kibi meselelernen alâqalı Quran-ı Kerimde biz bir ayet-i kerimeni köremiz. Allahu Teala ayta ki, Estaizu billâh, Men qatele nefsen bi gayri haqqin ev fesadin fil ardı ke qatelen nase cemia. Yani kim bir cannı ölümge alıp barsa, bir cannı öldürse, aqqı olmadığı taqdirde, yani aq nedir? Qısastır ve bu mahkemenen belgilene, şariatta samosud olmaz. Ev fesadin fil ardı ya da insannıñ öldürilmesiniñ ekinci bir sebebi daa ola bilir, o insan fitne-fesat çıqara, yani başqalarnı öldüre. Yani terrorizm de bu fitne-fesatnıñ bir danesidir. Yani aqsız bir sebepten, şariat mahkemesiniñ bir qararı olmadan, eger bir de bir kimse başqasını, bir de bir cannı öldürse, o, dünyadaki bütün insanlarnı öldürgen kibi günah qazanır, dep buyurıla. Quran-ı Kerimdeki ayetni oquyım sizge. Ve diqqat etiñiz, mında musulman bir can, musulman olmağan bir can degen bir ayırıluv yoq. Ne içün? Çünki bütün insanlarnı Allah yaratqandır. Allah yarattı. Yani insanğa yaşama aqqı, aqqını Allah berdi. Ve bu yaşama aqqını Allahtan ğayrı kimseniñ almağa aqqı yoq. Ya da Allahnıñ qanunına köre alına bilir. Yani, meselâ, şariatımızda ölüm cezası bardır. Meselâ, bir insan başqa bir insannı öldürse, qısas olaraq o da öldürilir, amma mahkeme qararınen. İşte, kene de bu Allahnıñ qoyğan qanunına köre areket etildigi taqdirde. Bunıñ tışında. bir insan, musulman olsun, olmasın ya da başqa bir insannıñ canına qıymağa aqqı yoq ve o, eger bu şekilde yapsa, bütün insanlarnı öldürgen olur, meselâ. O qadar büyük bir günah qazanır. Demek ki, İslam dini bir insannıñ canına bergen qıymetine baqıñız. Bir insan altı milliard insan qadar qıymetlidir bizim dinimizge köre, men bunı añlatmağa tırışam. Quran-ı Kerimdeki şu banditizmnen alâqalı ya da reketnen alâqalı ve bunıñ cezasınen alâqalı bir ayet-i kerimeni hatırladım, onı sizge aytayım, men terrorizmge daa barıp yetmeden ögüne bunıñ aqqında aytayım. Bu nen alâqalı Allahu Teala şu şekilde buyura, kim bu şekilde ya yaparsa, dey, ya onıñ cezası ya sürgünliktir, yani memleketten uzaq bir yerge sürmek, yani cemaattan onı uzaqlaştırmaq manasında, ya da çaprazlama elin-qolun kesilmesi, dep buyura. Çaprazlama demek krest-nakrest, bir ayağı kesile, Oñ ayağı soñ sol eli. Yani bu ve bu musulman ya da ğayrı muslimge yapılğan bir areketke qarşı mında öyle bir ayırım turmay. Yani bir insannıñ canına ya da malına aqsız bir şekilde qol uzatqan insannıñ Şariatta cezası budur, Quran-ı Kerimde ayet-i kerime bar. Yani İslam dini, men demek istegenim, insanlarnıñ canına, malını o qadar qıymetli ve haram, yani qorçalanmaq kerek dep saya. Ve şariatımızda bütün bu ükümlerden areket ile bizim alimlerimiz, Hanefi mezhebi başta olmaq üzre, Maqasiduş-şeria, şariatnıñ maqsatları olaraq beş tane esasnı belgilegendirler, degendirler ki, şariatnıñ bütün ükümleri beş şeyni qorçalamaq içün qoyulğandır Allah tarafından, cannı qorçalamaq, insannıñ canını qorçalamaq, neprikosnovennost jizni, svâtost jizni, eki, malnı qorçalamaq, Tamam, insannıñ malına kimse toqunmanıñ aqqı yoq. Eki, aqılnı qorçalamaq, yani insanı aqlı sağlam ve anıq qalmalı, içkiniñ haramlığı bu sebepten. Dört, dinni qorçalamaq, meselâ, namaz qılmaq, oraza ve ilâhre, bu dinimizni canlı tutmaq, Allahnen bağımıznı canlı tutmaq içün qoyulğan ükümler. Yani doğru tevhid inancını qorçalamaq içün şariat esasları qoyulğandır. Ve beşinci, namusnı qorçalamaq ve nesilniñ temiz olğanı olmasını teminlemek, bu da zinanıñ haramlığıdır. Tamam mı? Demek ki, şariat beş şeyni muqaddes sayar ve Bütün şariat ükümleri şu beş şeyni qorçalanması içün Allah tarafından qoyulğandır. Tekrar etem, başta bir cannı qorçalamaq, insannıñ malını qorçalamaq, aqılını qorçalamaq, dinini qorçalamaq ve namusnı qorçalamaq. Ve mında musulman, musulman degil, inanğan, inanmağan ayırımı yoq. Tamam mı? Diqqat etiñiz. Men bütün bunlarnı ne içün añlattım? Biz öz dinimizge, dinimiznen, musulman olğanımıznen ğururlanmaq kerekmiz. Dinimizni daa yahşı ögrenmek kerekmiz. Başımız tik olmaq kerek, göñlümiz açıq olmaq kerek, dinimizni doğru bir şekilde ögrenip başqalarğa añlatmaq kerekmiz. Allahu Teala epiñizden razı olsun. Sağ oluñız, bar oluñız. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.